一番。あ、ファックスでレポートを送ります。はい。で、2番。マリアさんはブラジルのお母さん、wait lang ah. お母さんに電話をかけました。はい。3番。ステープラーは日本語はパンチです。Ano po to? Hochikisu po. あよ、うち、うち、キスです。Apo, Nihongo de. De siya. Apo. あで、4番. 私は友達の本を借りました。Mm. Kanino ka nang hiram? Kay Tomodachi. あ、Apo. So, dapat particle? に、Yes. Ni. Go bang. ミラさんは英語でレポートを書きます。はい。De. Roko bang. あ、北京は賑やかです。Shanghai. 上海も賑やかです。Hi. Okay. And then, next. Ano bang? わた、私の家は静かですが、駅から遠いです。はい。ですが、駅から遠いです。はい。8番。子供は、チョコレートが好きです。はい。が。9番。ミラさんは料理が上手です。はい。10番。私はひらがなとカタカナがわかります。はい。next. なんと、用事。よ、4時に、4時にあります。Yoji is not a place. Ah, Apo, 4ano siya?時 Errand to eh. Kapag aga, arimas, yes. 4 So, 時があります。mm-mm. Kara. から、Mm-mm. Yoji ga arimas kara, hayako kay rimas. Dahil may gagawin ako, maaga akong uuwi. Hayako kay rimas. Dahilan siya. Next. Johnny Bang. 駅の前に、Mm. hindi ko mabasa yung Ginko.銀行があります。Yes. Eki no mae ni ginko ga arimasu. 13